banyamyuga ho muri hose haguruka ikangure burakeye umuco manake Burundi wabashwaye mwagira umwete umurunani tugwanira agateka n'imyuga yacyumva bwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu batujya imitsi yakarare boye kuduhendesha umutamiro batunyaza imirariro banyamyuga ho muri hose haguruka ikangure burakeye umuco manake Burundi wabashwaye mwagira umwete umurunani tugwanira agateka n'imyuga yacyumva bwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu batujya imitsi yakarare boye kuduhendesha umutamiro batunyaza imirariro. Bakunzi ibiganiro vya Manake Burundi TV tongeye kubaha mwaramutse ndamwiriwe tubasaba kugira ngo mugiraho muba mwubahwe banyamyuga mwese bakunzi ba Manake Burundi mutungwe n'impano zanyu mutungwe n'imyuga yanyu mutungwe n'impano karemano zanyu nkuko dukunze kubibabwira tumaze imisi turiko turabibabwira Manake Burundi turi ku kivi aho tugenda tuyagisha abanyamyuga uyu nuri abagiye batandukanye nkuko ari cyo gikorwa nyamukuru cha Manake Burundi. Uyu mwanya Manake Burundi TV yagendeye umwe mu banyamyuga mvabwenge asanzwe ahurikiye muri ico kigo Manake Burundi nawe suwundi reka tumuhe ikaze atwibwire yongere acanagirwa ko ababwira ariko imbere yuko tumuhe ikaze reka nsubire ndabibutse yuko Manake Burundi TV iriho kubwa wewe munyamwuga mvabwenge ico tugusaba nigiki ushobora kuba utaraba mu abone wa Manake Burundi TV ivyo navyo ni intambamyi ituma udashobora kumenya mbega Manake Burundi bariko bakora iki reka rero tubigufashemwo ja kuri Facebook yawe cyangwa kuri YouTube ufyonde ikimenyamenya cyangwa ikimenyetso cerekana YouTube cyangwa Facebook ufyonde kuri abone kugira ngo ushobore kwiyabonesha hanyuma ucufyonda kuri j'aime hanyuma uje muri commentaire wandike bimwe uko uvyumva hanyuma ugire na partage turabaha ikaze rero kuri Manake Burundi TV tongera duha ikaze n'uyu munyamyuga mvabwenge uyu mwubaho kugira ngo abibwire acagirwa ko atubwire ibijanye n'umwuga mvabwenge asanzwe akora ikaze cyane. Ego murakoze cyane je nitwa Munezero Justin sanzwe ndumwe mu bagira utugenegene tw'imyuga itandukanye nkaba sanzwe ndongoye societe yitwa Greatest Generation 2020 ni societe ihingura imipira ya football turahingura imipira ya volleyball turahingura imipira ya handball hama akaba ari imipira ikomeye cyane kandi ni imipira twovuga yuko ikomeye kurusha iva hanze kubera iyi mipira dusanze duhingura ni imipira igenewe kuri ibi bibuga by'iwacu bitariko imisezero ni ukuvuga yuko ubukomezi bwayo buratandukanye cyane n'imipira iva hanze kuko abantu benshi bakunda kwihenda barakunda kwihenda cyane imipira iva hanze irakomeye mu gihe ikinigwa ku bibuga biriko imisezero rero hano muri Greatest Generation twarashoboye gukurikirana ubuhinga bwo guhingura imipira ishobora gufasha abanyagihugu basanzwe bafise amikoro make kubwo umupira ushobora gukinirwa ahantu hose haba ku rucekeri haba mu bivu atangorane ariko ndabibutse yuko imipira iva hanze uyijanye kuyikinira ahantu hatari umusezero imwe bita le terrain synthétique ni ukuvuga yuko ntukina na kabiri gatatu ica yononekara ariko iyi iri muri ya mipira ya kera twakuze tukina warakina ugasanga urushato rwavuye ko hasigaye urundi rushato rero ni imipira rero dusanzwe dukorera hano hantu duhingura hama iruhande y'ivyo turongera kandi tukandika tukakora ibintu bijanye na serigraphie
tukandika ku mpuzu, ku mabanderore, ku nkofero, ku mapankarte, turagira amataburo atandukanye, de portrait zitandukanye nk'uko mubibona. Nukuri turabishimira Imana uko aho tugeze, kandi tugashima n'uyu mwubahwa wacu asanzwe arongoye Manake Burundi. Yaragize uruhara runini cyane, kuko murabye aho igeze biraboneka yuko hariho intambwe idasanzwe, kugira ngo umuntu ashobore guhurira hamwe n'abanyamyuga batandukanye. Ubundi ho dusa n'abari barasanzaye, ariko tubifashijwemo na Manake Burundi, abanyamyuga twese ndazi yuko tuzoshika ahantu heza cyane, kandi bizoba bimeze neza cyane. Yego, umuntu agiye kwihweza akaraba ngene umupira umaze kuba waheze umeze, ntiyoshobora kwibaza ko byo bikorwa n'abarundi. Mbega nimba atari banga mushobora kutubwira kugira ngo uyu mupira ube ubumvye, ushobora gukubita hasi ukadunda, ushobora gukoresha bya bindi byose bigakunda, mwoshobora kutubwira biba byahereye hehe, biza gute? Ni kuvuga yuko kugira ngo umupira uboneke, iyi mipira dukora ni imipira iva ikorwa mu nshato z'inka. Ni kuvuga yuko n'urushato ruhinguwe, ntiwo nabimenya nuko ari urushato rw'inka umuntu atabikubwiye. Harabaho kurutegura, rugaca mu imashini ikaruhingura kugezaho ishirako amabara atandukanye, ayagahama, ayirabura, ayera, ayasa n'akatsi kabisi, amabara atandukanye. Ni ukuvuga yuko hariho imashini isanzwe ikata izi nshato bivanye na size y'umupira. Tuba dufise ama size ane, hariho nimero 5, hariho nimero 4, hariho nimero 3, hariho nimero 2 na nimero 1 irabaho niya volley. Rero mu majambo make, umaze gukata umaze kurukata ku masayizi y'ayo manimero, icucukora tuba dufise, hariho urunyuzi, turakoresha urunyuzi, turakoresha urushinge, turakoresha n'ikimamara dusiga ku runyuzi, kugira ngo mu gihe imvura iguye amazi ashitse ku runyuzi ntashobore urunyuzi ntuce rucikana n'ingoga. Rero tugaca dutangura gushona tufatanya tubiri, tugaca dushobora gushika kuri gice ca mbere c'umupira. Igice ca mbere c'umupira tugihejeje, tugaca dutora izindi shato zikase, tugashona igice ca kabiri. Ni ukuvuga tumaze gushona ico gice ca kabiri, haca hagera rero aho duca dutangura guhuza ibyo bice bibiri, kugira ngo dushobore gutora umupira wibumbashe. Hama rero tumaze guteranya ibyo bice bibiri, haragera ahantu bisaba yuko tuwuhindurira, tuwugarurira, kuko tuba twawushonye ugaramitse. Tuca tuwuhindura, tugaca dushiramwo ishamburayeri, hama tugaca dutangura kugara, kuko uri kurasozera biragoye cyane, ariko biradufasha cyane mu guheraheza umuntu agaca awugara. Amaze kuwugara, icucu ukora ucupompa, ukaraba yuko uringaniye, wiburungushuye. Usanze utiburungushuye, haba hariho kasorobo, haba no kuvuga yuko muri utu dukaro hariho ikaro ibidakomeye neza. Ubundi ho zose zikomeye, zifise ubukomezi bumwe, umupira utegeza kuwusanga wiburungushiye nk'uko mwamaze kubibona. Ego, n'umwuga mbabwenge muri ko murakora, ariko ahenshi turiko turaca abanyamwuga mbabwenge baravuga ko bafise intambamyi yo kuronka ibikoresho cyangwa kuronka amasoko. Mbega kuri mwebwe hoho biroroshe, niye ntambamyi ubona mukunda guhura nayo yo mu intambamyi zama zihari igihe cyose, zama zihari, kuko nk'ubu nk'akarorero abantu barashobora kuvuga ngo imipira ngirazimbutse, bamenyereye barankura imipira iva hanze izimvye. Ico nico kintu ca mbere. Ica mbere intambamyi hari ni ukutemera ibihinguriwe mu gihugu, igihinguriwe n'abarundi. Rero iyo ni intambamyi ya mbere. Mu gihe rero twokumva yuko na twebwe dushoboye, ntitwosubira gusuzugura ibihinguriwe mu Burundi.
Manake Burundi hari nk'umuvyeyi nk'umufasha mbega kuri mwebwe nikihe kintu mwiteze kuri Manake Burundi mufatiye kuri izo ntambamyi dufise kuri izi ntambamyi dufise mu Burundi no na cyane hano muri societe ya Greatest Generation Manake kuza kwa Manake irashobora guhindura ibintu bitari bike na cyane mu gutworohereza mu kuronka ibikoresho bigenewe imyuga tuba dusanzwe turimwo. Nizera yuko Manake izotusimbura idushikane ahantu heza cyane dushobora gukora mbere wanashaka ni mipira iva hanze synthetique nta buhinga bunini bisaba yuko turonka ama machine ari abigenewe. Ndashaka ko abandi banyamyuga bataramenya Manake Burundi niki nkaho nk'umunyamwuga umaze gutahura Manake cyari cyo nakahe kamubotera abandi banyamyuga fatiye ku cyizere kise kuri Manake Burundi kugira ngo nabo basigare inyuma. Ico notera kamo abanyamyuga batandukanye batarashobora no kuja muri Manake bumva Manake barakwiye kwinjira muri Manake kuko hazogera igihe kumbure bitazoba bikibakundiye kwinjira muri Manake. Ubu biracoroshe kuko abantu benshi babifata kumengo Manake na kantu nyene gasanzwe ntaho karigeza, ariko uravye ibikorwa yashize imbere, ibikorwa bimaze gukogwa na Manake, umunyamuga wese yiyemera twomutumirira akaja muri Manake, akaja hamwe n'abandi kugira ngo dushobore kuduza hamwe ikivi. Murakoze namwe. Usanzwe uhagarariye ikigo Manake Burundi nticaye ntasinziriye aho kuri uno munsi yaramutse agendera umunyamwuga mvabwenge ariwe Justin Munezero. Uwo nawe ndi umunyamwuga ariko ariteza imbere cyangwa ariko arakora aticaye akora bijanye no gutunganya imipira yo gukina, gushira amarogo ku mipira yo kwambara no n'ibijanye no gushushanya. None yatewe iteka n'umwubahwa asanzwe ahagarariye ikigo Manake Burundi. Reka nawe tumuhe ikaze kuri mikro ya Manake Burundi TV kugira ngo atubwire mbega Manake Burundi nike kintu itegekaniriza abariko barakora ibi bikorwa byo kwiteza imbere abanyamyuga mvabwenge, na cyane cyane afatiye ku byo Justin Munezero akora, niki bategekaniriza aba banyamyuga mvabwenge bafatiye muri iki gisata. Turabaha ikaze. Akoze kuduha ijambo. Nagomba mbanze ndabamenyesha yuko Munezero Justin ntabwo ari umuntu asanzwe muri Manake Burundi kuko ari mu nzego hejuru, hanyuma kandi akaba ari umwe mu bahinga bavyize. Yarashiye kuri École Technique Secondaire d'Art de Gitega, hanyuma kandi uretse kuba yaravyize muri mu mashure asanzwe ari umwe mu bantu basanzwe bahakazi ugwaruka gwinshi rutari ruke. Rero twebwe tukabigira tuti muri Manake abantu bose bari ku kivi nka Justin tugiye kubashigikira bimwe biboneka
ku buryo n'imfashanyo dusaba aho tudodora haba muri leta cyangwa mu ma ONG atandukanye uburyo bazodushikiriza nubwo gushigikira abantu nk'aba bari ku kivi, nta bantu b'imburakimazi, nta bantu b'ibinebwe bari ku marigara birirwa bicaye tuzofasha, tuzoshigikira abantu nk'aba, kuko iyo ushigikiye abantu mwene aba bica bituma aha akazi urundi rwaruka rwinshi. Mbere novuga yuko biri no mu migambi turiko turumvikana muri partenariat societe yabo ifitaniye na MANAC, birimwo ko tugiye gusinya partenariat yo guhana abanyeshure, guhana abahinga, gukora ingendo shure mu mahanga, kugira ngo ivyo bakora bigire akanovera kandi bitanga umusaruro haba ku gihugu no ku miryango yabo. Banyamyuga ho muri hose haguruka ikangure burakeye, umuco MANAC Burundi wabashwaye mwagira umwete mungurunani tugwanira agateka n'imyuga yacyumba bwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu batujya imitsi yakarare boye kuduhendesha umutamiro batunyaza imirariro. Banyamyuga ho muri hose haguruka ikangure burakeye, umuco MANAC Burundi wabashwaye mwagira umwete mungurunani tugwanira agateka n'imyuga yacyumba bwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu batujya imitsi yakarare boye kuduhendesha umutamiro batunyaza imirariro.